President Barrow, i ye a je moo meŋ ye a loŋ ko moo hadamadiŋo meŋ desperate, a ka desperate measures le ke. Suntu Touray bataata cleaning ne la, aniŋ night duty, aniŋ ɲiŋ dookuu kuntaŋolu. I ye a loŋ Suntu be dookuwo la nuŋ council le, Coventry Council. Yoo, ɲiŋ foreign affairs dookuwo ɲiŋ, i ka sii ofisoo le kono, a maŋ koleyaa baake. A maŋ i yillaa ko i be a ke la deputy ambassador ti Yaakaa ti. And that is good. Wo nte Gambia diŋo le mu a ti, a ye wo ɲantoo soto le ka wo palaasoo mara. Bari niŋ wo palaasoo le ye Suntu taa, a ko a be ɲina la a la kunuŋ fo kumoolu la, President Barrow. A ye kumakaŋolu mennu fo Yaya Jammeh ka tajirentiyaa meŋ ke Gambia diŋolu la, a ko a bee te Adama Barrow duŋ na wo le to. Well, nte be i daani la kana lamoyi. President Barrow, niŋ hadamadiŋolu, Gambia diŋolu ko i maŋ kontaani, i lafita demonstrate la, polisoolu ye permitoo dii i la, a fo Gambia Police, hani a tara wo luŋ kiliŋo i be Gambia Police, kombo polisoolu bee le taa la. I ye tara i karatantaŋo la, i ye i la demonstrationoo ke peacefully. Wo be i la democratic credentials lelu boost la. Duniyaa be a je la ko Adama Barrow, he is a true democrat. Security provide moolu ye. Nte demonstration o fitina kuwo nte daa te jee, nte buka wo support. Bari i ye a je ɲinnu ka i dundi tilimbaliyaa kono puru siniŋ saama itelu la legacy be tiɲaa la because ite le mu ɲaatonkoo ti. Tilimbaliyaa wo tilimbaliyaa keta, i ka ɲaatonkoo le fo. Yaya Jammeh nene maŋ dokoo taa a ye moo buutee. I maŋ a je a la diyaamoo kono, m naa diyaamoo ɲiŋ futandi la, diyaamoo kono, a be APRC nkoolu, Yaya Jammeh la moolu le ka jafe la. Bari bii ate Suntu Touray niŋ wolu le ka domori booli kiliŋ. President Barrow, naafikoo, Ala ye naafikoo danka le. Moo meŋ ye a loŋ ko i taata hijoo la, i hijiita Makka, misilimeyaa tunku luulu le be a la. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج بيت الله لمن استطاع إليه سبيلا. Ɲiŋ ye wo tunkuŋolu bee fandi le. A ka suŋ ne, a ka sali le, m maŋ a loŋ fo a ka jakoo bondi, m maŋ wo loŋ, n nene maŋ a je a la. Bari ŋa a loŋ ne ko a ka suŋ ne, a ka sali le, bari sahaada fo a ye wo fanaŋ soto, m maŋ a loŋ. Dankeneyaa, a ka dankeneyaa Ala la. M maŋ a loŋ because a ka maaɲaa meŋ ke, wo nte dankeneyaa maaɲaa ti. Putu m maŋ wo loŋ. N te wo seedeyaa noo la bayiri n te maŋ lafi n kumakaŋo Ala ye n jarabi a la yoomal kiyaama. Bari a taata hijoo la le. So arkanul Islam, misilimeyaa la tunkuŋo, ate a ye hajjil bayt, a ye Kiilaa la buŋo juura le, a ka sali le, a ka suŋ ne. Ɲiŋ saboo bee, a ye wo bee timmandi le. Ɲiŋ fuloo ɲiŋ, sahaada ɲiŋ, wo mu sondomoo la baaroo le ti, moo buka wo kiitindi noo. Fo a ye wo soto, m maŋ a loŋ. Because misilime naafikoolu be keeriŋ. Yaayi, ka laa Kiilaa la, Ala la, aniŋ a la Kiilaa, wo si fo noo daa to le, a te tara la sondomoo to. I ye a loŋ moo buka sahaada, moo buka wo feŋ ke noo, i si a fo noo le, i si kalima fo noo le, kalima, kumakaŋo ɲiŋ, i si wo fo noo le, bari sondomoo la baaroo le mu wo ti. Anduŋ Ala ko إنما الأعمال بالنية. Baaroo bee be dendiŋ sondomoo la ŋaniyoo, a bee be dendiŋ wo le la. So moo buka moo la woto kiitii noo. I si moo je a ka kuma jawoo fo, bari niŋ a dunta buŋ kono, a si Mansa Tallaa daani, a ye kumboo a ye a sondomoo la, Ala ye a la junuboolu kafari. Ala le duŋ mu junuboo kafarilaa. So woto moo te moo la sahaada fo noo la. I ye meŋ loŋ, i be wo le fo la, i ye meŋ je, i be wo le fo la. Bari moo niŋ wo mu Ala, joŋo niŋ Ala teema kulloo le ti. I ye a je le, bari nte fee, Mister President, moo wo moo taata hijoo la, anduŋ i ko mu misilimoolu ti, i kulliita misilime kundaa le, hani i tuubita le, ite ɲanta kayiroo dammaa le fenke la. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Niŋ a tara i laata Ala la, i laata yoomal kiyaama la, i si kayiroo diyaamu i daa la waraŋ i ye i daa biti. Kiilaa ye wo le fo sallallahu alayhi wa sallam. Aniŋ moo wo moo ye Kiilaa soosoo doroŋ i kaafiriyaata le. Mister President, n ka a fo ɲiŋ daliiloo le kamma. Suntu Touray, ɲiŋ Yaya Jammeh ka meŋ bee ke, ate ka ɲiŋ meŋ bee fo ko polisoolu ka ɲiŋ fonkoolu le soto, i ka a miira ko ate mu police expert le ti. A ko jaŋ kidoolu le ka tara wolu bulu, wala kuraŋo le ka tara wo kidoo. A ko hani boosoo kono. Billahi wala Suntu nte wulundiŋ ti. A ko hani boosoo kono. A ko Amerika kidoolu le ka tara wolu bulu, so a ka munta wo le ɲanta tara la ntolu la Gambia. Mister President, jaŋ, jaŋ. Jaŋ bankoo jaŋ, saatee kiliŋ, wo le moo siyaata Gambia bee ti. Anduŋ siyaa keta daa wo daa, crime ka siyaa jee le. Munkuwaafiilaalu be jee le, armed robbersolu be jee le, bandiyolu be jee le, siifaa bee. Ntolu la Gambia wo maŋ siyaa. Hani a be jee, a be jee le, bari a maŋ wo siyaa ke. Yoo, woto ntolu la Gambia niŋ tubaabuduu te laa noo la. Ntolu la Gambia fanaŋ na social cohesion, suntuma Angale kaŋo moyi, n na baadiyaalu be ɲaameŋ, tubaabuduu jaŋ wo te wo ɲaama. Niŋ i ye polisoo je yaayi la, niŋ a ye kiliŋ, dindiŋ kiliŋ buŋ, a ka wo masiŋolu mennu fo, niŋ a ye kiliŋ buŋ a la, fulanjaŋo si wo je looriŋ meŋ mu a bariŋ diŋo ti, waraŋ meŋ mu a kotoo diŋo ti. Wo le be Gambia, President Barrow. Ali kana feŋ duŋ nte meŋ tentendi noo la. Yaya ye a dati le, ntolu bee le ŋa a kajafi ko Yaya Jammeh be n na dindiŋolu faa kaŋ, Yaya Jammeh ye dindiŋ 16 le faa. Suntu Ture, n ko wo tuma nte niŋ ate le ka diyaamu baake. Bari ali naafikoo juubee de, ali kaafiroo juubee de, ali Ala jawoo juubee de, ali hadumentuŋo juubee. Suntu Ture. Wallahi, Suntu, niŋ i falinta wo le be diyaa la nte ye. Bari moo buka taa hijoo la, i bo naŋ hijoo la, i jeenoo ke, niŋ i ye wo ke, Ala ka a double le. N be i yaamari la, n be n faŋ yaamari la. Nte, I have nothing against you. Bari i ka kumakaŋolu mennu fo, Suntu, pisaali kumoolu le mu. Kunuŋ i ka ɲinnu lelu kele, i ka ɲinnu lelu against. I maŋ lafi ɲinnu le la bankoo kaŋ. I ko bankoo be tiɲaa kaŋ ne, kunuŋ i ka ɲinnu lelu fo. Muŋ ne ye a tinna bii i te wo fo noo la, muŋ ne ye a tinna i te President Barrow yaamari noo la, ka a fo a ye ko kotokee, kotokee de, ntolu be i kooma le, ntolu ŋa i kanu le. Bari n lafita le puru niŋ moolu lafita demonstrate la, chance dii i la i ye demonstrate. I be a je la bantala bankoo kaŋ, wo be Gambia too diyaa la ko de Gambia mu democratic state le ti. Poliisoolu ye i kanta, i ye tara i dandaŋo la, i ye i teetee. I kana soŋ i ye tiɲaari ke, i kana soŋ i ye feŋ ke. Poliisoo provide i ye jamaa baalu. I ye i dandaŋ, i lafita taa la daameŋ demonstration, i ye taa jee, i kana soŋ i ye public property tiɲaa, i ye moolu la feŋ tiɲaa, waraŋ i ye feŋ ke bankoo kaŋ meŋ si tooroo sii banku diŋolu ma. Nte ŋa a miira bankoo diŋo meŋ ye bankoo kanu, a ɲanta puru ka bankoo ɲaatonkoolu yaamari ɲiŋ ne la. Gambia bankoo, moo te a tiɲaa noo la. Alifaalu ye duwaalu le ke Gambia. I ye a je ka i faŋ diinandi, ka i faŋ diyaamu i daa la. Wo le ye a tinna laakira i ko Mansa Tallaa be ɲiŋ neŋo muta la le katap, a te diyaamu la. Neŋo tapaleyaa siyaata baake, neŋo tiɲaaroo faŋo siyaata. Bari hadamadiŋolu, ali n si n hakkiloo tu, n te tu la jaŋ. N te tu la jaŋ de. Anduŋ moo wo moo ye meŋ wo meŋ fo, i be i kiitindi la le. I neŋo ye kuma wo kuma fo, tooɲaa to, faniyaa to, i be i kiitindi la le. Ɲiŋ ne ye a tinna nte waati wo waati, hani Suntu, ite faŋo si n seedeyaa. Waati wo waati niŋ ŋa kumoo fo social media, nte faŋo naata naa je ko ŋa ɲiŋ kumakaŋo meŋ fo a maŋ ke tooɲaa ti, n ka bo naŋ social media la, ŋa a fo moolu ye ko ali ali hakkoo tu n ye. N nana ŋa kibaari kaari dii ali la. Saayiŋ ŋa kibaaroo, ŋa authenticity soto le, a tooɲaa ɲiŋ ŋa a soto le, ŋa meŋ foloo fo ali ye wo maŋ soto. Ɲiŋ ne sotota. N buka a ke feŋ wo feŋ kamma, n na kaburoo, n ka a ke wo le kamma. Because nte la kaburoo kono, moo te nte tankandi noo la jee. Moo te nte faasaa noo la jee. Moo te a fo la ko niŋ Bamba be political party kiliŋ na, n batu ŋa taa ŋa malaayikoolu maanandi. Wo te soto la. Woto ali ŋa n hakkiloo tu. Ali ŋa n hakkiloo tu. Gambia Embassy staffoo meŋ bi jee, a siyaata moo woorowula ti mennu ye a loŋ ko wolu mu staff le ti. N maŋ ɲiŋ dookuulaa doolu fo de. I buka wolu doodoo diyaamu kaŋo moyi, Suntu. Ambassador be jee le meŋ mu ite la boss ti, i buka a diyaamu kaŋo moyi. Hani Alkali Konte meŋ ye a loŋ ko i ye a ke ambassador ti, i buka a diyaamu kaŋo moyi forum for social media anymore. Fabu Sane meŋ ye a loŋ ko i ye a ke councillor ti, biriŋ i ye a ke councillor, biriŋ a dunta Saudi Arabia niŋ bii teema, i buka a diyaamu kaŋo moyi social media la, a ye a ɲaa tiliŋ a la dookuwolu la. Puru Barrow ye succeed. Bari fo ite la Barrow succeedoo be ke la diyaamoo dammaa le ti baŋ? Ite biriŋ ite tarata in foreign office, i ka muŋ ne ke jee? Tell me. Because i niŋ nte be ɲoo kaŋ. I ka muŋ ne ke jee? Commonwealth ye ɲiŋ ne ke jaŋ, Commonwealth. No, Suntu, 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 ite te faliŋ na. Anduŋ niŋ i falinta wo le be diyaa la nte ye de. Bari i te faliŋ na. Ka moolu bula i ye dookuwo ke, i tara fo i lafi la faa la. I ye naa i ye a fo i be ɲiŋ na ndamuli bee la tu. I dalita wo la le. Bari NPP nkoolu be a loŋ kaŋ itolu le, domandiŋ, domandiŋ, de, i be a loŋ kaŋ. Bari i ɲanta wo jikoo faliŋ na, wo maŋ ke jika kende ti. Wo taamoo Kalifa be Dawuda be jee. Bari mennu be embassy, i ye a loŋ ne nte buka faniyaa fo. Wolu naŋ maŋ nte la faniyaa fo loŋ de, ite le ye n na faniyaa fo loŋ, i dammaa pet. I kiliŋ pet. Wo le naa yele niŋ i ka n neŋ a buka n dimi. Because ite, i ka nte la faniyaa fo fo kamfaa le kamma. Bari ite faŋo a loŋ ne ko nte buka faniyaa fo. Ite le ka a fo nte ye Kadimu Rasul. Ite faŋo, ite le ka n kumandi Kadimu Rasul. Fo Kadimu Rasul ka faniyaa fo? Kiilaa la mbindaanoo wo ye faniyaa fo. Bari ite mu misilimoo le ti, i ɲanta a fo la astafurulahi. Bari n lafita meŋ yitandi la Gambia diŋolu la doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, President Barrow kana i lamoyi. A kana i la kumakaŋo lamoyi. I ka mennu fo ka a fo m be i la kumoo le seede sembentuyaa la. Nte wolu jaabi la, a si ke noo wolu siyaata nte je. Nte ka n hakiloo tu baake le, m maŋ wolu loŋ, m maŋ i loŋ na fere, i ka mennu too fo, i ko ka mennu kontoŋ, m maŋ i loŋ. Fo doolu de dindiŋ na moolu, ŋa wolu toolu moyi i la le. Doolu be jee ŋa i loŋ, doolu be jee m maŋ i loŋ. Bari n si meŋ fo i ye doroŋ, wo le mu i hakiloo tu. I dammaa maŋ tara Foreign Office dookuwo la. Foreign Office dookuulaa siyaata jee le. I be i jawoo siyandi la kenseŋ ke, niŋ i taata i bayi doolu ye kontaani. Sata wolu maŋ i loŋ faŋ. Wolu te i la dimbaalu balundi la. A domandiŋ, domandiŋ. This is just an advice. Nte ŋa i kumandi, nte ŋa ɲiŋ audio dadaa pour ka i advice doroŋ. Bari ŋa meŋ fo, m be sayi la a kaŋ ne, jaarankoolu, ntolu ka a fo n na musoo ka seera i la le. Fata moolu la musoolu. Musoo be i bulu le. Niŋ i maŋ a bula m be a fo la le. Bari n ko i ye a loŋ ne faŋ. I lamoyi ɲiŋ fondinkewolu. Yoo, salaamu aleykum, m baadiŋolu, m be ali bee kontoŋ na, Gambiyankoolu. Ntelu mu migrantolu le ti Libya jaŋ. So, ntelu be bataariŋ baake Libya jaŋ ne. So, you know, ntelu bee mu fondinkewolu le ti mennu ye a loŋ ko bee ka laa banta le, you know. So, laa dulaa te moolu bulu. So, next week, domoroo fanaŋ naata ke moolu la problemoo ti. So, niŋ sulaa naata, you know, hani luwaasoo joo 15 days a ka i baa a la buŋo le kono. So, karoo n ka a joo le kusi ɲaa fula. So, konkoo faŋo ka lafi le moolu biki la le. So, tara dulaa te moolu bulu. So, ali moolu maakoyi, please. Ali moolu maakoyi, ŋa bo jaŋ, ŋa bo Libya jaŋ, ŋa seyi Gambia, ntelu bataata le. Na guroo la, billahi, ntelu bataata le, ntelu bataata le, maa, na guroo la. Wo le mu ntelu la problemoo ti baake, maa. I ye a je ɲiŋ siifaalu le mu i la dookuwo ti. Nte ŋa a miira niŋ i ye ɲiŋ audio siifaalu lamoyi, waraŋ ɲiŋ video siifaalu je, i si naa i ye audio dadaa, i ye a fo ko, look, ali ɲanta feeroo kata la, ali ye kaari contact, ali ye kaari contact. I ye feeroo dii ɲinnu la, wolu be muŋ ne ke noo la pour i ye bo ɲiŋ dulaa to, i ye sayi Gambia. Ɲiŋ ne mu Foreign Office la dookuwo ti, ite be wo department le, Foreign Office, i be dookuwo la Gambia la Foreign Office le. Hani niŋ i maŋ tara under that jurisdiction. Bari i si feeroo dii noo la le, i be i faŋ maakoyi la ɲaameŋ, i keta kansuloo ti sanji 5. I be kansulooyaa la. So woto kansuloo dookuwo i ye a loŋ ne. Nte ŋa a miira ɲiŋ siifaalu i ɲanta ɲiŋ lelu ke la. Janniŋ i bi taa diyaamu la polisoolu kidoolu, i ɲanta wolu le sika la. I ɲanta fo ko, ite be silariŋ ne ko niŋ demonstration o keta, niŋ i ye Barrow bondi, ite be fo la i la dookuwo la. Ala maa demonstration o kana Barrow bondi. Nte fanaŋ maŋ lafi Barrow ye bo jee. Bari wo te a tinna nte maŋ tooɲaa fo Barrow ye. Nte lafita Barrow ye bo jee democratically. Nte. Because nte mu true democrat le ti. Nte nene te coup d'état respect support la. Because nte, I'm a true democrat. Bari suntu ite nene ye coup d'état support le against Yaya Jammeh. Diyaamoo siyaata. Hani dooboo keemoo Bonsuŋ la forumoo to, i dunta jee le. Ɲiŋ kamma la pour i si sutiyaa noo Ousainou Darboe la ɲaameŋ. Bari Ousainou niŋ Barrow kuyaata, i naata naa ke ɲaameŋ, aniŋ i ye mennu fo, nte te wolu bee sayiŋ kaŋ na jaŋ, wo maŋ kummayaa nte yaa. Wo be i niŋ Alhaji Ousainou le teema. Wo te i niŋ Gambiyankoolu teema. That's between you two. Bari n si meŋ fo i ye doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko suntu i be palaasoo meŋ to is a political appointee position. A maŋ guarantee. Wo le ye a tinna i niŋ mennu be loo siŋ kiliŋ, i bee be hakiloo tu kaŋ. I ye ɲaatiliŋ i la dookuwo la, i be dookuwo la, i fanaŋ ye wo ke. Koni, i diŋolu la kuwo juubee aniŋ jaaree la kuwo juubee, jaaraa la kuwo juubee, i ye i ɲaatiliŋ i la dookuwo la. Ɲiŋ politique forum diyaamoolu, i ye i bondi jee, i ye i ɲaatiliŋ dookuwo la, i ye concentrate Gambiyanolu la kuwo la. At least have some dignity. Ɲaamaatoo le ka diyaamu i ye teŋ de. Ɲaamaatoo le ka i advice as a brother. I ɲaatiliŋ i la dookuwo la. Bari kuu kiliŋ de, m be wo fo la, nte mu jaarankoo le ti. Ntolu le ka a fo n na musoo ka seeree bala le. Batawanne musoolu. N ko i ye a loŋ i ye nte accuse le, nte. Nte. I ye nte accuse le. Ayi, hani i maŋ boloo sayi faŋ. N niŋ i benta faŋ, i ko ɲiŋ batu ŋa coffee sayi. Fo coffee saŋo le mu boloo sayiroo ti, m maŋ a loŋ. Bari hani i maŋ boloo sayi faŋ. In social media, i ye wuliyaa baalu fo against me. I maŋ naa ɲiŋ soto, ite duŋ ko i hijita le. I maŋ naa ɲiŋ pedigree soto. I maŋ naa ɲiŋ maloo soto ka a fo ko m batu ŋa Bama Mass apologize privately. And wallahi, niŋ a ye apologize, I was going to forgive him. Because nte ŋa a loŋ ne ite buka diyaamu, palaasi ɲinoo, wo le ka diyaamu. Not ite dinaŋo buka diyaamu. A ka fo ite dinaŋo la, bari palaasi ɲinoo le ka diyaamu. I ka wuliyaalu mennu bee saata Bama Mass ma, a keta teŋ ne, a dunta jaŋ ne le, a ko a be musoo le rape la, i niŋ Ala niŋ a la kiilaa teema, i ye a loŋ ko faniyaa le mu. Because hani meŋ faŋo ka nte accuse la, ŋa a miira wo le fintita radio to, a ko nte mu a la brother le ti. Nte mu moo kende le ti. I faŋo ye wo moyi Pamo Dula radio to. Silaŋ, i wo koolaa bari just pour ka nte too tiɲaa doroŋ. Because i maŋ comfortable n ka meŋ fo ite ma. I lafita pour ka nte too tiɲaa, so ite dooyaata le pour ka nte too tiɲaa. I dooyaa baata, i poroci, poroci baata, poroci pour ka nte Kadimu Rasul too tiɲaa. I maŋ barakoo soto. I te a noo la. Bari n faŋo ye wo loŋ ne, wo le ye a tinna a maŋ n dimi. Niŋ a ye n dimi nuŋ, tonto n niŋ i benta daameŋ, fo ŋa mini ɲoo la, fo ŋa buloo dii ɲoo la, fo n ka a fo i ye ko, niŋ i be taa train station to, ŋa i samba ɲoo la. Tonto n te wolu bee fo la, n be ɲaakasi la, n te i danku la faŋ. Because n be a yitandi la le i ye meŋ fo ɲaa, n dimi, bari a maŋ n dimi. Bari moo buka nte kamfandi noo. Anduŋ i bota wo dulaa to doroŋ, moolu bee ko n ye ko, ŋa a miira ɲiŋ ne ka ate meeta loŋ, n be i je la le. So woto ŋa i je le feŋ jele le. I maŋ a je Gambia jaŋ, i taata daa wo daa, ɲiŋ Angleterre jaŋ, i ye Gambia embassy represent daa wo daa, i ka i kuŋo dammaa le jimi. Suntu ite faliŋ na baŋ. This is a brotherly advice. Faliŋ. I sayita meŋ noo to Alieu Njie. Wo buka ke teŋ. Alieu Njie taata daa wo daa, horomoo niŋ buuɲaa, moo bee la respect. Bari m bee ŋa a loŋ ko a ka Barrow support le. Barrow supportoo maŋ ke kasi ti. A landa tambi maa le mu kasi ti. A landa tambi maa wo le mu kasi ti. Barrow miŋ, Barrow be jee le, a be bo la jee le. Yaya Jawara tarata jee le, a bota jee. Yaya Jammeh tarata, i ka meŋ faŋo fo, i ko meŋ taata, hani kabi moolu maŋ lafi a, moolu maŋ feŋ ke. Fo yaara niŋ Barrow bota jee koteŋ, ite fanaŋ te ke la wo le ɲaama. Komeŋ kiilaa ka meŋ fo. Ali ka moolu yaamari feŋ na meŋ ye a loŋ ko atolu faŋolu ka baara wo le la. Koni afala ta'qiluna, suntu. Ali te ke la hakkilimaalu ti baŋ? Ali te ke la hakkilimaalu ti baŋ, suntu? Puru ka kidoo taa masiŋo be meŋ na, puru ka wo laa Gambia diŋolu la. Ite barindiŋolu be Gambia, i dookuwolu be Gambia, i baadiŋolu be Gambia, i baamaa faŋo be Gambia. Suntu, ite fo ite be wo le ŋaniya la Gambia ye baŋ? Ŋa a miira ite ɲanta democracy preach la le. I si a je ko President Adama Barrow, m bee ŋa a kata, ŋa a maakoyi. Bari a be jee le already. Nte maŋ lafi a ye tara jee de, nte. Suntu i ye a loŋ ne, ite ye a loŋ ne, nte wo maŋ ke jootee ti. Astafurulahi, m maŋ a miira i si a fo nte jooteeyaata le. A si ke noo. Bari nte wo maŋ lafi a la ɲaa wo ɲaa. Bari m maŋ lafi a ye fail fanaŋ de. Because niŋ President Barrow failta, wo mu Gambia la masiiboo ti. Ala maŋ n tanka la wo ma kiilaa horomoo to. A be fail kaŋ ne de. Bari Ala maŋ a ye succeed, i si a je Gambia diŋolu si dahaa because koleyaa le be bankoo kaŋ. Ite ye wo loŋ ne, bayiri i ka kodoo bondi le i ka a kii Gambia. N ko, ali kana ali faŋ ke, sulu saajiimaa wo nte de. Ali kana ali faŋ ke naafikoolu ti. Kunuŋ ali ko teŋ, bii ali ko teŋ, neŋ fula. Siniŋ saama ite be muŋ ne fo noo la? Kunuŋ i ye ɲiŋ fo, bii i ye ɲiŋ fo. Saama niŋ i ko be diyaamu la, moolu be a fo la, muŋ na ali kana ɲiŋ danku? Suntu wo le na nte maŋ lafi ko ŋa ke atolu be ɲaameŋ. Nte buka kuma fula fo noo. Bari m be Gambia diŋolu diyaamundi la. Saayiŋ m batu ŋa suntu kuwo landi. Nte maŋ a loŋ muŋ ne ye a tinna waati wo waati suntu ite ka tura a fo la tubaaboolu ka muŋ ne ke, ayi, a ka munta ite la brain kono, tubaaboolu wolu le fisayaata ntolu ti. Muŋ ne ye a tinna ntolu te feeroo kata noo la? Gambia, tubaaboolu ye i yaaka ntolu fanaŋ ne ye a fo. Look at Gambia, Gambia ka ɲiŋ ne ke. Bari atolu feŋ wo feŋ, i ye a je Europe jaŋ, ɲiŋ feŋ ke jaŋ, feŋ, a ka munta, in fact, atolu faŋolu la brain kono, Europe, wo le be ntolu ɲaato. Bari bii atolu le be dookuwo la Gambia. Ali fanaŋ ye a kata Gambia fanaŋ ye, hani m maŋ tambi Europe ɲaato. Bari m fanaŋ ŋa i bayindi ŋa sutiyaa i la domandiŋ. Bari atolu faŋolu ka a yitandi Gambia diŋolu la le ko ntolu maŋ naa ɲiŋ dulaa to pour ka Gambia ke in competition with its developing nations. Puru ŋa Gambia ke a niŋ bankoolu mennu developta, i ye ɲoo compete. Sanji jelu ite be wuuri la Yaya Jammeh la tilimbaliyaa la? Sanji jelu ite be wuuri la Yaya Jammeh la tiɲaaroo la, Suntu? Radio station nte. Wo tuma niŋ Ousainou Darboe wulita, hani Mali niŋ a be taa jee, Suntu, ite ka a bayindi le, i niŋ a ye taa Mali. Hani, i ye a loŋ, baadiŋolu, Gambia alifaalu, ali ɲanta duwaa ke la de. Ali duwaa siyandi, ali ye duwaa kafu. Wallahi, suma wallahi, Ala be ali la duwaalu jaabi la bankoo ye ne. Anduŋ ali kari kayiroo duwaa Gambia ye waati wo waati. Haa. I ye a loŋ, n be meŋ fo la n doomaa ye, Suntu Tuure, i la palaasoo mu political palaasoo le ti. A maŋ sustainable. Palaasoo ɲiŋ, niŋ mansakundaa falenta, doo naata jee, niŋ a diyaata wo maarii ye, a ye i tu jee. Niŋ i niŋ wo maarii mu ɲoo ye oppositionoo ti, niŋ wo mansakundaa naata, every opposition is a waiting government. Ite ye wo loŋ ne. I se i bondi jee. Woto try ka bo bii la, i ye i la kumoo tenteŋ, Suntu. Suntu, muna badaloo niŋ greed, wo maŋ ɲaŋ na moo la haajoo tiɲaa la. I ye a loŋ, i nana i audio dadaa le, i bulata nte la, i ye kuma jamaa baa fo n ma, i ye faniyaa baalu laa n na. Hani ka a fo ka ɲapi musoo kaŋ faŋ, i ye a bee fo n ma le. Bari wo bee maŋ ke kasi ti. A bee maŋ ke kasi ti. Nte ŋa a loŋ ne nte niŋ Ala teema. Nte wo de, niŋ n taata hijoo la de, n te faniyaa fo la koteke. Haa, hani a si ke politikoo ti ɲaa wo ɲaa, n te soŋ na ŋa kaŋ laa moo la. Niŋ nte taata hijoo la fo a banta, n bota n na hijoo la, i ko Alhaji Bamba. No, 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 no. Nte maŋ caahaani misilimeyaa la. Hani. Bari hadamadiŋo la hiji foloo, wo le kummaayaata hijoo bee ti, lonnaalu ɲininkaa baŋ. Hadamadiŋo la hiji foloo, wo le kummaayaata hijoolu bee ti. Because wo le mu ka taa i danku Annabilaahi Ibrahima la kumandiroo ma. Wo le naa niŋ ali futata Makka, i ka a fo labbayka Allahumma labbayka. Moo si a hakkiloo tu. I ye a loŋ nte de, i ko nte mu wuloo le ti. I ye wo le fo de. Bari n maŋ a miira moo si a fo a karamoo ye wuloo le mu. Bari wo bee maŋ ke kasi ti de. Nte de, nte te a fo la wuloo le mu i ti de, bari i la boss, President Barrow. President Barrow faŋo ko i daa buka tooɲaa fo. Wo time meŋ i ka i kumandi ka a fo i ko i la evidence o naati. A ko i daa buka tooɲaa fo. A nene maŋ a fo nte ma foloo de. Nte Bamba Mass. President Adama Barrow, a nene maŋ loo foloo a ko Bamba daa buka tooɲaa fo de. Foloo. Haa. So woto niŋ ite ko nte mu wuloo ti, ite dammaa le be wo fo la. Wo tuma de n maŋ ke wuloo ti de, wo tuma n niŋ i be UDP. I ye a loŋ wo le naa n ko i ye hadamadiŋo, kunuŋ i ye meŋ fo, aniŋ bii i ye meŋ fo, i ɲanta ka i tenteŋ. I ɲanta waati waati, Suntu, i maŋ ɲaamaa. I ko nte ɲaamaata le. Bari ite maŋ ɲaamaa. Kunuŋ i ye kumakaŋolu meŋ fo, bii niŋ i be diyaamu la, i miira wo kunuŋ kumoolu la, i si a je bii i be meŋ fo la, i si a tiliŋ, hani a be jenke la, a kana jenke, a kana ŋorontonto. I si a je moolu kana a fo jee, bari fo Suntu le buka diyaamu teŋ. Ŋa a miira ite be temboo meŋ to, niŋ i daa maŋ i deyi noo, i daa maŋ i deyi noo ka dookuwo ke bankoo diŋolu ye. Woto kari yaamaroo ke kambeŋo la. Kari yaamaroo ke, bayiri i ka Barrow support le, haa. Barrow supportoo sawoo te i la wo la. Bayiri i be i la palaasoo le kanta kaŋ, i faŋo ye a fo nte ye ne. Obviously, kumoo doolu be jee, Suntu, a maŋ jaraŋ ŋa wolu fo, niŋ ŋa wolu fo moolu kana taa a fo ko Bamba ka Suntu bayindi le. N maŋ lafi wolu doolu fo la, wo keta n niŋ moo fuloo, n ko i ye ko nte niŋ moo fuloo ye moo meŋ kacaa, nte nene buka wo kacaa, moo bee le ye wo loŋ nte to. Ka a fo bii n nii kuyaata n be wo sayiŋ kaŋ na, Ala maŋ tanka la wo ma. Bari wo tuma nte niŋ ite niŋ Kalifa Bojang ne ka taa kontoŋo la. Nte, ite, Deputy Ambassador Kalifa Bojang. Ntolu le ka taa kontoŋo, luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ. Bari n te soŋ na ka kacaa baake, Suntu. Hani, nte taata kasiyo to. N be i yaamari la, n be n faŋ yaamari la. Bii i be Gambia bee le dookuu la, hani oppositionolu. I mu i la dookuulaa le ti. You serve them. You are a public servant. I ɲaatiliŋ i la dookuwo la, i ye legacy kendoo soto. A juubee Seni Barrow, m be a congratulate la, ŋa a moyi n doomaa ye ate le appoint as councillor, m be a congratulate la. Bari ŋa a loŋ ne ko wo te ke la Koyita be ɲaameŋ. Because My Barrow be social media, bari moo buka a moyi ɲiŋ pece pece wele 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 wele. Wo ye a la haajoo loŋ ne. Bari Suntu, ite daa wo daa Suntu Touré, daa wo daa Suntu Touré, daa wo daa Suntu Touré. Suntu, saayiŋ i maŋ ke any longer politician ti. I mu NPP supporter ti, bari you are a civil servant. Dookuwo ke bankoo diŋolu ye. Dookuwo ke bankoo diŋolu ye. I ye taa wolu la. Niŋ wo nte Suntu, i taata daa wo daa, i niŋ ntolu doolu benta, i be i kuŋo jibi la. Wo te baayi la muk. Suntu, i ka malu le, nte ŋa wo loŋ ne, because ŋa i je le. I la wo kumakaŋ nooriŋolu bee, i ye meŋ bee fo nte ye, niŋ i naata naa beŋ ne, nte niŋ ite jumaa le ye a kuŋo jibi? Fo i ka a fo n ye m batu ŋa coffee see. Bolomba. N ko i ye a loŋ nte ka i kumandi Bolomba le. I be a loŋ ne ko moo buka nte kamfandi noo Suntu. Nte be tembo meŋ, nte la jamaanoo tambita pour moo ye n kamfandi. N tambita wo la. Kana soŋ. I kana i danku. I kana i la kumoo moyi. I kana i tuloo tu i la kumoo to. Diyaamu polisoolu ye, i ye a fo i ye ko, this time around, n lafita le pour ŋa a yitandi Gambia diŋolu la ko, n be ali la life secure la le, aniŋ ali la property, aniŋ ali la feŋolu, n be a secure la le. I ye moolu ɲini, polisoolu, plain cloth wo, polisoo bee, i ye siloo karoolu bee muta. I ye tara moolu la dendeŋo la, i ye taa i la demonstration o ko Angleterre, ntolu ka a ke jaŋ ɲaameŋ. Angleterre jaŋ, ntolu le ka police permitoo ɲini. Bari Suntu, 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 i maŋ a ke kuu. Suntu, muŋ na sabari? Suntu, muŋ na palaasoo nte feŋ ti, ɲiŋ palaasoo faŋo maŋ guarantee. Ɲiŋ palaasoo contract ko le mu. Niŋ a tara misaali faa, a feŋketa doroŋ, niŋ mansakundaa bota jee, ite be bo la jee le. Suntu, muŋ na ali hakiloo tu? Ali tarata jee moolu le, ali be moolu le noo to. Ŋa a miira saayiŋ saayiŋ, ite sayi moo doo le noo to. Wo maarii be bo la, ite fanaŋ be bo la jee le. Ite jaa la ɲiŋ dulaa to. A si ke noo i ye taa palaasi doo mara. A si ke noo i ye ke Gambia president ti faŋ. Ite ka ɲiŋ kumakaŋolu meŋ fo, saama niŋ ite naata naa Gambia presidentyaa ɲini, i ye a miira moolu be muŋ ne fo la? Ko wo tuma ɲiŋ ka ɲiŋ ne fo president pour a ye ɲiŋ ke. So niŋ ate bi jee a be wo le ke la. Moo wo moo, ite faŋo be mansakundaa dookuwo la. Ite, you are a public servant. I maŋ ɲaŋ na tara la political social media forum o to, ka tara diyaamu de ku diyaamu kuntaŋo la jee maŋ. Ite ɲanta i ɲaa tiliŋ na i la dookuwo la, i ye dookuwo ke bankoo diŋolu ye. Fo ite dammaa le mu deputy ambassador ti, foreign affairs? Deputy ambassador jelu le bi jee? I nana ka wolu moyi diyaamoo la baŋ, Suntu? Suntu, muŋ na sabari? I ɲaa tiliŋ i la dookuwo la. I si a je Adama Barrow si a loŋ ko ŋa dookuwo meŋ dii ɲiŋ na, a ye a dookuwo daafaa le, a be dookuwo la. Bari ite maŋ tara fokol la ɲiŋ dulaa to niŋ a maŋ ke politique diyaamoo ti. N maŋ naa pour ka i kajafi de. Niŋ wo nte n be i la kulloo jamaa le fo la jaŋ. Bari n si a fo i ye ko niŋ moo taata hijoo la a buka jeenoo ke. Fata wandi musoo ma. Bii n be happyriŋ baake le, n maŋ naa pour ka kuma baalu fo, kuma jamaalu fo. I be wandi futuwo baŋ na, fata wandi musoo ma. Nte le ŋa a fo. Nte la kuwo te diyaa la i ye. Bari nte wo kay, niŋ n niŋ i benta daa wo daa, n si i kontoŋ. N kuŋo be sikariŋ santo. N seewooriŋo. I nana te nte nii kuyaariŋo je la fo janniŋ luŋ meŋ Ala be i niyo taa la i bala. I nana te wo je la doo to. Because Ala maŋ nte daa wo kamma. Ala ye nte daa, n fintindi duniyaa la pour ŋa happy. Anduŋ insha Allahu subhanahu wa taala, niŋ n maŋ a faa kooma, bayiri n te kuma fo la Ala kooma. Ala le ka koleyaa naati, ate le ka sooneyaa naati. Bari a ko le, fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Nte ŋa wo loŋ ne. Haa, n be meŋ fo la mooroolu ye, ali tooɲaa fo mansa ye. N be meŋ fo la ustaasoolu ye, ali tooɲaa fo mansa ye, atolu le mu n na diina ɲaatonkoolu ti. Haa, niŋ ali maŋ a bondi noo ali semboo la, ali tilimbaliyaa niŋ ali ye a je, ali a bondi ali neŋo la. Bari kee dee wo le lanfuta bee ti, kiilaa ye wo le fo, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmi din. Ali kana ɲinnu danku de. Ɲinnu be salary le nooma, ɲinnu maŋ tara feŋ nooma. I keebaa be a koto, i be i la legacy bee tiɲaa la, Suntu. I ye keloo ke Gambia ye puru democracy le ye duŋ. Ko niŋ muŋ na kaani la legacy be tiɲaa suntu. Gambia embassy position, embassy jelu le be Gambia foreign service jelu abroad, jelu le be jee? A siyaata de. Kabiriŋ Spain, Brussels, France. Ɲinnu bee deputy ambassador le be jee aniŋ ambassador. America, dulaa jamaa, Cuba ɲolu. Bari i buka wolu la deputy ambassador moyi i be wuuri la social media de. Suntu, suntu muŋ ne i dammaa te ɲiŋ dulaa to i hakkiloo. Hani China, ŋa embassy soto jee. Deputy ambassador be jee. I fanaŋ ye i deyi, i ye dookuwo ke Gambia diŋolu ye Dukare. N na student waraŋ n na brother, ŋa i daani. I daa bondi social media kuwo to. I ye i ɲaa tiliŋ Gambia diŋolu la haajoolu la puru ka wo topatoo. I saayita meŋ noo to, wo ye wo le ke de. I saayita meŋ noo to, moo nana maŋ a moyi social media diyaamoo la doo to. Anduŋ ate lafita Adama Barrow la, ite ti. Because a bota Jimara le, Adama bota Jimara le. I saayita meŋ noo to, wo le lafita Adama Barrow la, ite ti. Anduŋ i ye wo loŋ. Saayiŋ wo fele i ye a ke permanent secretary ti, a fele i ye a la makaamoo kafu. Saayiŋ a la makaamoo tambita hani ambassador makaamoo la. Fo ite fanaŋ te wo ke noo la baŋ? Ali ŋa hakkiloo tu. Ali ŋa hakkiloo tu. Baadiŋ Gambiyankoolu, moo wo moo niŋ baadiŋo mu Suntu Ture ti, ali taa i diyaamu, ali a fo a ye ko saayiŋ a fanaŋ ye politikoo landi. A ye a ɲaa tiliŋ dookuwo la, i ye a taa meŋ na. A ka kumakaŋolu mennu fo, kuma kuntaŋolu le mu, nafaa te i la. Nafaa wo nafaa te i la. Gambia polisoolu, niŋ a ye wolu duŋ moo faa to, i ye moolu faa. Haa, ate niyo, ate bi naa buloo duŋ na a kono le. Bari baadiŋ Gambiyankoolu, m be a fo la NPP nkoolu ye, aniŋ APRC nkoolu, ali ali hakkiloo tu baake. Ali ali hakkiloo tu. Ŋa fenke moyi le, Sannu Kurawunkoolu la wo dankatoo. Ŋa a moyi le a ko president wo president naata, ate ka bula wo le nooma. So wo ye a loŋ wo ye kumakaŋo kii President Barrow ye ne ko, nte maŋ tara i nooma de. Nte be mansayaa le nooma, a be moo wo moo yaŋ, m bi taa wo le to. Saayiŋ ka bo, wo le ye a tinna ka bo wo luŋo la, ŋa ate fanaŋ too crash le, n taata wo fo la n na diyaamoo kono koteke. Haa, ate fanaŋ niŋ ustaasoolu bee be kuu kiliŋ ne, wo mu wo nte kasi ti. Nuŋ to m maŋ a kalaŋo loŋ, bari saayiŋ ŋa a kalaŋo loŋ ne. A ko, president wo president naata, ate ka bula wo le nooma, ate buka tara ka a fo ko ka fenke teŋ. A ko ate te party to. President wo president ɲaata, ate buka ɲaatonka soosoo, niŋ moo wo moo naata doroŋ a bula la wo le nooma. Ŋa ate fanaŋ tick le. Nte ate fanaŋ jaabi la koteke. Niŋ Suntu fanaŋ ye wo fo, nte a la kumoo fo la. N na dindiŋo lem. Obviously, n na dindiŋo lem. Yoo, bari moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko, i ye a loŋ a ko a maŋ Bamba Maasi, a ko ate maŋ nte loŋ. Moo doo be jee i ka a fo a ye Bamba Maasi. Ɲiŋ duniyaa le fonita. A ko moo doo be jee i ka a fo a ye Bamba Maasi. A ɲaa maata le, a keta teŋ ne. Wallahi, billahi, tallahi. Suntu Ture ye a loŋ ne nte le kendeyaata a ti. A ye a loŋ ne nte le mooyaata a ti. A ye a loŋ ne nte le hadamadiŋyaata a ti. Bari n niŋ a benta dulaa le to, n te wo dulaa fo la de. Biriŋ a ye n je doroŋ a kidita, a ye a buloo dii n na, n niŋ mennu be jee, wolu ko n ye ko je, bari ŋa a miira ɲiŋ ka a mee loŋ. N ko i ko, a si possible noo a maŋ n loŋ, a ka n je social media le. Yoo, because i ye a loŋ wo siifaalu buka nte kamfaa. Keebaa baa koto sanji 50 niŋ feŋ. Niŋ i loota i ka wuliyaa fo, wo wuliyaa audiolu be tara la moolu bulu le, i be meŋ yaayindi la duniyaa kono. I niŋ moo meŋ ye dookuwo ke sanji 3, ali be ɲoo kaŋ. Janniŋ wo sanji saboo fanaŋ be sii la, i niŋ a bee le ka taa demonstrationo la nuŋ. I niŋ a bee le be Coventry sanji 4. Sanji 10 aniŋ feŋ, a siyaata, a bi naa sanji 20 sii la, ite niŋ wo maarii ye ɲoo loŋ. I ko i maŋ a loŋ, i ka i faŋ ke moo le ko i maŋ a loŋ. I ye a loŋ wo, moo bee ɲanta a loŋ na, ite niŋ wo jumaa le ka wuliyaa fo. Nte de, nte te haaɲi la a fo la moo le maŋ Suntu loŋ. Hani n te haaɲi la. Ŋa a loŋ ne, ŋa a diŋolu loŋ, ŋa a la musoo loŋ, n ka taa a la buŋo kono, a ka naa n na buŋo kono, n ka domori a la buŋo kono, a ka domori n na buŋo kono, anduŋ seedoolu be wo la, i be baluuriŋ, i maŋ faa. A diŋolu ŋa i bee le loŋ tuu. I bee. A la diŋ kambandiŋ fuloo, aniŋ a la diŋ sunkutundiŋo, ŋa i bee le loŋ. Fanaŋ naata naa doolu soto. Bari ɲinnu bee ŋa i bee loŋ. Ate fanaŋ ye nte diŋolu bee le loŋ. Bari hadamadiŋo meŋ warata, a kaawaata a faŋ ma, wo ka a faŋ ke wo le ɲaama. I ye a loŋ wo la n na diyaamoolu kono, n ko niŋ i ye i faŋ jii, Ala ka i selendi le. Bari niŋ i ye i faŋ wara, Ala ka i je le ko i ka ate le challenge. Because waroo mu ate le taa ti. A maŋ ke joŋo taa ti. Waroo maŋ diyaa Ala ye, puru joŋo la faŋ waroo, wo maŋ diyaa Ala ye fereŋ. Yoo, anduŋ hadamadiŋolu ɲanta n hakkiloo tu la wo to baake. Bii n naata Suntu la kuwo dammaa le diyaamu. Because ɲiŋ kumakaŋo meŋ ka bo Suntu daa kono teŋ, ko ntolu la polisoolu, i ɲanta jooraŋolu le dii la i la, mennu ye a loŋ ko masiŋolu le be i la, m maŋ a miira wo ɲanta bo la moo daa kono meŋ ye demokarasii kele. Fo a ye a sabatindi. Fo moo siita jee, ate fee meŋ ɲanta demokarasii taamandi la. Wo ɲanta Adama maakoyi la demokarasii le to. Wo maŋ ɲaŋ na soŋ na a ka feŋ faasaa, feŋo meŋ ye a loŋ ko a be dictatorship le saabundi la. Anduŋ dictatorship, niŋ i ye a je n na diyaamoo foloo, ŋa South Africankoolu la ɲiŋ ANC denkiloo ɲiŋ naati. I la ANC national song, ŋa wo foloo play. N lafita Suntu hakkiloo bulandi la kuu jamaa la. I ye a loŋ nte maŋ a kara moolu ti. A te londi soto la duniyaa kono. I ye a loŋ, Foodee wo si Foodeeyaa ɲaa wo ɲaa, a te kara moo sii la. So nte maŋ a la teacher ti. A ko moolu ye Bamba be security dookuwo la. Nte Kadimu Rasul, watchman. A ko m be watchmanyaa la. Haa, niŋ wo tambita suuɲaaroo la, niŋ wo be m bala suuɲaaroo la, m be lafi la wo la le, watchmanoolu fanaŋ mu dookuulaa kendeŋ le ti. Bari nte be dookuwo la daameŋ, moolu naata n na dookuu dulaa la de. I ye n tara dookuwo la. M maŋ ke koomanka ti jee. M maŋ ke cuunee fanaŋ ti jee. Alifaa le mu n ti jee. N na joo le siyaata a la joo ti bii, bayiri i ka joo meŋ na, ŋa wo loŋ. N tarata jee le sanji 3, n niŋ a be ɲoo kaŋ. Ate sayita meŋ noto, i ka wo joo meŋ na, ŋa wo loŋ ne. Niŋ i maŋ ate taa double. Woto nte la joo le siyaata a la joo ti bii. Anduŋ m bee be Angleterre le, anduŋ i ka a joo pawunoolu la, i ka n joo pawunoolu la. A se n daŋ meŋ na, a buka buŋ joo. Nte ka buŋo joo le. Yoo, bari i be a je la ko, nte ka council tax joo le, ate buka a joo. Anduŋ British diŋo le mu, British diŋo le mu nte ti. Kuma jamaa bi jee, n te wolu doolu fo noo la, wolu personal ta le. Bari President Barrow, nte naata le doroŋ puru ka diyaamu i ye. Wallahi, billahi, tallahi, nte le ŋa i kanu ɲinnu ti. Wallahi, billahi, tallahi, nte Bamba Mass le ye i kanu ɲinnu ti. N maŋ kafu i ma le doroŋ ka Alhaji Ousainou jamfaa. Nte wo ke la, n nanata a ke la fereŋ. Hani saama faŋo niŋ i ye a fo n ɲe, n be the same thing ne fo la i ye ko n buka Alhaji Ousainou jamfaa. Bari n lafita le i ye succeed. Haa, niŋ i succeedta, n si loo noo le ŋa a fo moolu ye ko Barrow la naa, ntolu le fanaŋ ŋa Barrow faasaa fo a ye naa sii. Bari niŋ i keta dictator ti, n be a fo la i ye ne ko kartoo fayita le, sanji 5 meŋ ntolu ŋa a ke Barrow ye, wo tambita le. Ɲiŋ sanji 5 doo Suntu Tuure ɲolu le ye a fo a ye, wolu le ye a ke dictator ti. N fanaŋ si wo fo noo le. Wallahi, n na dindiŋo Suntu, ite nte feŋ ti. Ite nte feŋ ti, i maŋ ke feŋ na feŋ keeraŋ ti. Suntu, ite ye i faŋo le too tiɲaa. I dammaa maŋ tara dookuwo la mansakundaa. Moolu be dookuwo la mansakundaa, ntolu niŋ mennu be keloo ke, i be foreign affairs, i be deeriŋ tek. Moo buka i diyaamu kaŋ moyi. Bari ite wo kaŋ i be wuuri la ko teleŋo. I ka a miira moo meŋ ye a loŋ ko i ye wiisoo bondi le. Bari i buka a ke moo la, i ka a ke i faŋolu la, Suntu. I diŋolu la kuwo ye nte niyo kuyaa baake. A ye m balafaa. Because n niŋ i bee le diŋolu mu. Siniŋ saama i bi taa ɲiŋ sayiŋ kaŋ na ɲinnu ye ne. Anduŋ i la audiolu be janjandiŋ ne. I la kunuŋ audiolu, aniŋ i la bii audiolu, Suntu Tuure. I la kunuŋ audiolu, aniŋ i la bii audiolu. I be janda dukara, ali n na ɲiŋ diyaamoo futa, n ko a be futa la a ma le faŋ, hani m maŋ sara moolu la wo la faŋ. Ye, Suntu, ite ka audio dadaa. I ko i ka a yitandi ɲiŋ jaŋ, i ka a yitandi Gambiyankoolu la ko ntolu la jaŋ, polisoolu niŋ kidoolu le ka tara yaayi la. Allahu akbar. Allahu akbar. Misilime bankoo meŋ be ko Gambia. Fo Gambia, niŋ a tara misaali fee, moolu ye demonstrationoo ke. Demonstration. Nte niŋ ite Suntu Tuure le ka demonstrationoo ke jaŋ Gambian Embassy. Suntu, fo i ɲinata le ko nte niŋ ite le ka taa loo Gambia Embassy, n ka fulaakoo wanka, down with dictatorship. Koto bro, Adama Barrow. Nte niŋ Suntu Tuure ɲolu, ntolu le ka loo embassy aniŋ Siyaka Jaata ɲolu, n ka fulaakoo waree, Yaya Jammeh la tilimbaliyaa, n ka a yitandi Gambia Embassy. Fo luŋ doo faŋo lafita faŋ, n na moo doolu lafita puru ka embassy teyi, ka a tiɲaa. Ledbury Road. Nte ŋa a miira niŋ maloo be suntu la, ate maŋ ɲiŋ kuma kaŋ siifaalu maŋ ɲaŋ na bo la a daa kono. Wallahi. Adama faasaa nte kasiti. Niŋ i ye a feel ko Adama be kuu kendoo le ke kaŋ, i si a faasaa noo le. Wo nte problème ti, wo le mu démocratie ti. I ɲanta i la ɲantoo soto noo la le, meŋ diyaata i ye, i ye a faasaa. Hani niŋ a ye a tara moo jamaa fee wo te kuu kendoo kaŋ, niŋ ite fee a be kuu kendoo kaŋ, i si a faasaa noo. Bari wo le mu démocratie ti. Ali lamoyi. So, n ye meŋ fo, komi moolu ka tara siiriŋ ɲiŋ maaboolu bee faŋ ke kaŋ ke kendoolu ti daa kolomoolu la teŋ, pour ka kawuyeewolu niŋ moo faa kalamuta baloolu ka wolu ɲori, i ye taa kuulu ke, i ye wolu nambara, itelu te je la. Itelu hani maabo dulaa, hani foɲootoo tambi dulaa, i buka a je noo, wo mu cowardice le ti. So, Gambia la security la fahaamoo niŋ i la dookuwo, m bee ye a loŋ ne i dookuwo noo le, investigation o noo le. Without modern, Gambia la policeolu maŋ ɲiŋ modern jooraŋolu soto. Bari ka investigation o niŋ crime fenkoo ke, meŋ ye noo a la a maŋ siyaa. So, pointolu be daameŋ, i ye ɲiŋ moo kalantaŋolu meŋ la, i ka tara jooteyaariŋ, i ka tara denderiŋ, i be kuma baalu fo la, i be faŋ ke kendeyandoolu ke la, i buka hani i je noo. I be daameŋ i maŋ a loŋ. I ye meŋ fo, that is true. Ka i la kumoo sembentuyaa, moo maŋ ɲaŋ ka caakaani wo la. Because ali keebaalu le be Gambia, dindiŋolu le be jee, alifaalu le be jee, diinamoolu le be jee, moo soobewolu le be jee, businessmanolu niŋ fenkoolu. Wolu bee suulata ka taa i la haajoolu la. So niŋ moo kalanta meŋ ye a loŋ dookuu te i la, haaju te i la, ite ko, Ala ye mansayaa dii moo doo le la. A ye a la mansayaa ke fo meŋ siyaata sanji 20 ti. Ali lamoyi de. Mansayaa baŋ a taata. I ko fo wo la kuwo dimiŋ na, ite be wo le jindi la bankoo moolu kaŋ. Woto ite maŋ lafi kayiroo la i faŋ ye foloo, surtout i si lafi a la bankoo moolu ye. I ye a loŋ, ali bee ye a moyi ko a be APRC-nkoolu le la de. A ko Ala ye mansayaa dii meŋ na sanji 20 niŋ feŋ, wo taa banta, wo taata. Hani kabi ite ko, i maŋ lafi pour moo koteŋ taa, hani kabi ite be lafiriŋ wo maarii la maraloolu la, woto ite be bankoo moolu lelu. Komi ali bee ye a la kumoo moyi la, a maŋ jara ŋa a saata kotenke. Baadiŋ Gambiyankoolu, ali a fo sunti ko, ali lamoyi de. Baalu fo la, i be faŋ ke kendeyandoolu ke la, i buka hani i je noo. Ali lamoyi. I maŋ a loŋ. I ye meŋ fo, that is true. Ka i la kumoo sembentuyaa, moo maŋ ɲaŋ ka caakaani wo la. Because ali keebaalu le be Gambia, dindiŋolu le be jee, alifaalu le be jee, diinamoolu le be jee, moo soobewolu le be jee, businessmanolu niŋ fenkoolu. Fabakary Tombong Jatta, ali lamoyi de, Sidi Njai ɲolu, ali lamoyi, suntu be atolu le la, atolu APRC-nkoolu. I ye a loŋ nte maŋ buka Yaya Jammeh support. Nte personally, nte buka a support. Bari a be APRC-nkoolu le la jaŋ 100%. Ali lamoyi doroŋ. Wolu bee suulata ka taa i la haajoolu la. So niŋ moo kalanta meŋ ye a loŋ dookuu te i la, haaju te i la, ite ko, Ala ye mansayaa dii moo doo le la. A ye a la mansayaa ke fo meŋ siyaata sanji 20 ti, Ala ye a la mansayaa baŋ a taata. I ko fo wo la kuwo dimiŋ na, ite be wo le jindi la bankoo moolu kaŋ. Woto ite maŋ lafi kayiroo la i faŋ ye foloo, surtout i si lafi a la bankoo moolu ye. I ye a moyi le. A ko meŋ ye a la mansayaa ke sanji 20 niŋ feŋ, wo taata. Hani kabi wo la kuwo dimiŋ na, ite ko be wo le jindi la bankoo moolu kaŋ, woto ite maŋ lafi kayiroo la i faŋ ye sako bankoo moolu. Ala ye suntu. Suntu ye m malundi le de. M maluta baake. M maluta baake. I ye a loŋ, Gambia, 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 Adama Barrow a baraka. Koto Buroo, a baraka baake. I ye a je niŋ i maŋ naa Koto Buroo, a moo le te soto la saŋo niŋ bankoo teema, meŋ be nte sondi la ko Suntu mu moo kuruŋo le ti. Haa. Komi ɲiŋ small, small tap faŋ feerendoo, a ka wolu ke le, wo tuma m bee be UDP. Niŋ ko ali ŋa taa donation daanoo la, waraŋ n taata donation daanoo la, n naata Coventry, i ko luntaŋolu bee laa la mintoo le, a ko m batu ŋa naa, a ye bori, pour moo kana tee laayaa. A ye luntaŋolu bee tu nte bulu, wolu bee ye lanteyaa. A ka wolu feeroolu doolu ke le, wolu maŋ ke kasi ti. Maybe a maŋ haaɲi, a maŋ dulaa soto a la luntaŋ, n na luntaŋolu bee laa daameŋ, nte buka wolu doolu muta kasi ti. Yoo, aniŋ ɲiŋ comme like niŋ ko ali ŋa kodoo bondi ŋa donation ke, a buka kodi bondi, a ka a faŋ feerendi. Wolu doolu a ka wolu ke le, waraŋ maybe a si ke noo kodoo te tara la a bulu wo waatoo, bari a maŋ ke ko a maŋ a soto. Wolu bee nte buka moo muta kuu la wo la. I ye a understand, nte a fo la bandiyo lemu. I ye a je, bari ɲiŋ faŋ feerendi kuwolu, ɲiŋ faŋ ɲaamendi kuwolu, kuu wo kuu doroŋ ate ye a bula moolu bulu, niŋ a succeed-ta, a ye a faŋ puusindi ɲaato ko ate le ye a bee ke. Wolu Suntu dalita wo la le, wolu bee maŋ ke problème ti. Haa, Ala ye moo doolu daa wo ɲaama le. Moo ka a kari moo bee muta kuu la.